Nitin Sabbath School zirlai an zir ho leh dawn ni la. Tukina kan zir tur hi inzawm thar lehna maicham tih a ni a. Ka channel thlirtuten in lo hlawkpui ngei ka beisei a. Amaherawhchu, ka sawi thiam lo em mai a, ka ril lo em mai a, lo ngaithla liam ve hrim hrim mai tute chunga lawmthu kan sawi a. Comment te leh, ti zawk chuan aw, thurawn min rawn petu hi ka mamawh em em reng a. Min rawn pe thei kan awm chuan ka lawm em em dawn a ni. Hei, Singapore ni lo, Malaysia maw? Tarang khan kan U Zokhumin a lo ngaithla a niang, a rawn zawt a phone-in. A van biak buk a, Pathian bawm tih chungchang vel te kha a rawn sawi a. Le. Tukin zing dar 5 leh minute 31-ah ni a chhuak ang a, vawiin tlai dar 4 leh minute 35-ah ni a tla ve leh thung dawn a ni. Inzawm thar lehna maicham tih kan zir dawn a, November ni 11 kan lo thleng ta, 2025 Thawhlehni a ni a. Inzawm thar lehna maicham. Josua'n Lalpa tan maicham a siam a duh chhan hi nge ni tih kan hmu a. Chu chu Josua bung 8 te, Deuteronomy bung 11 te, bung 27 te kan chhiar tur a ni a. Ebal tlangah lungchher loin maicham insiam tur a ni tih kha kan hmu a. Pathianin maicham siam tura duh kha lungchher loh a ti kher mai. Lui lungmam te zawng khawm dawn nge lung ti deuh, kerki deuh ṭeng ṭung te pawh kha a ni mai thei e. Chher loh an ti a. Tin, chang dangah chuan in hmaah malsawmna leh anchhia ka dah a. Ka thu inzawm chuan malsawmna in dawng ang a, inzawm loh chuan anchhia a ni ang tih kha a sawi bawk a. Tin, malsawmna chu Gerizim tlangah awm sela, anchhia chu Ebal tlangah awm rawh se tih te kan chhiar, kan zir dawn a ni khang ho kha. Malsawmna chu Gerizim tlangah. Israel hnam thlahtu bul te hun lai khan ram tiam pana zin mek an ni tih chhinchhiah nan maicham siam ṭhin a ni a. Khang maicham te kha Pathianin a lo tiam tawh ram chu an ta a ni ta tih entirna a ni. Maicham an siam khan ram chu Pathianin a pe ta e tihna a ni, tih a ni chu. Tuna maicham an siam thar leh takna hmang hian an thlahtute hnena Pathianin a lo tiam tawh te chu a takin a lo thleng ta tih hmutu an ni tih lantirna a ni. E, Kanan ram kan thleng ta e, kan hmu ta e tih lantirna a ni chu. A pawimawh hle mai. Chutiang chuan Mosian a lo hrilh dan ang tak khan maicham chu an siam leh ta a. Mosia khan maicham siam dan tur te a lo hrilh a. Chu Deuteronomy bung 11-ah khan kan hmu a ni. Bung 27-ah te. Josua bung 8 chang 30 aṭanga 35 chuan Josua lehkhabuin Pathian thu a kalpui dan tarlangtu pawimawh tak a ni a ti ang. Hetia thawnthu rapthlak leh tharum thawhna chanchin indo thu a sawi zawh hnu chiah thu dang daih thuthlung nemngheh chibai bukna thar a nih thu an sawi zui hian lehkhabu tir lama a lo sawi tawh thupui pawimawh tak tak te zinga pakhat kha min hriat chhuah tir a. Pathian chuan Josua hi thuthlung zawm tura Israel fate kaihruai turin mawhphurhna a pe a ni, a ti a. He thu tho hi bung 24 kha kan hmu bawk a ni. Ram tiam lak tuma hma an lakna leh an beihna te hi thil tul pawimawh tak ni tho mah se, a aia pawimawh zawk thil dang a awm a, chu chu Pathian danin a phut te zawm a ni, a ti. Ram tiam lak tuma hma an lakna khan an han bei a, chu chu pawimawh em em ni, ram tiam khan lak a ngai a ni. Mahse, a pawimawh zawk a awm a, chu chu Pathian danin a phut te zawm tur a ni, a ti tlat mai. Pathian dan chu nge kan tih kha? Keimah lo chu Pathian dang nei suh, milem be suh. Lalpa i Pathian hming a ran sawi suh, chawlhni serh rawh. I nu le pa chawimawi rawh. Tualthat suh, uire suh. Ru suh, hek suh, awt suh tih kha. Khang 10 kha Pathien danin min kawhhmu a. Tah chuan Pathien dang nei lo tur, milem biak lo tur khang zawng zawng kha. Tin, chawlhni, Sabbath ni ser tur tih te. Israel fate khan Pathien danin a phut te kha an zawm chuan chakna an nei dawn. Keini pawh kan hun lai hian Pathien dan hi insawi bo siak lovin inzawm siak hi kan tih tur ni awm tak a ni. Chutih laiin dan sawi bo hi kan intih siak tlat mai a. Pathien dan chu a bo daih tawh lawm. Cross-ah khan Lal Isua ti bang daih tawh lawm te kan han ti a, kan daw thei khawp mai ni. Chutiang sawi i ngaihthlak leh chuan, "E, va daw thei ve," ti ang che. A bo lo reng reng a ni. Dan lehkhabua thupek te rinawm taka kan zawm emaw, zawm lo emaw ang zelin chatuana kan chan tur pawh rel fel a ni ang. Dan kan zawm leh zawm loah chatuana kan awm dan rel fel a ni dawn a ti a nih chu. Chuti nih chuan dan zawm chu a pawimawh dawn em? Kan zawm loh chuan kan chatuan hunah khan meidilah kan kang dawn a ni tawp mai. Pathien dan kan zawm erawh chuan vanah, van Kanan kan lawn ang. Tichuan Joshua hian maicham a siamna lung ni lo, lung dang lian tak tak a ti kher a. Rawng var an hnawihah te Mosian dan thupek 10 te ni mai thei a ti a. A lo ziah kha an ziak chhawng ta a. Heng lung te hi maicham sirah phun niin Israel te chu thuthlung hamṭhatna an chan te tih ve tur a nih te hriat thar tir an ni ṭhin a ni a ti. Khang lung kha lung chher lo, lung lian pui pui kha an la rem khawm a, an hnawih var vo mai a ni awm e. Chu chuan Pathien maicham pawimawh zia kha a rawn hriat tir a ni a ti. Lung dang lian tak tak, lung var hnawih an ti a nih chu. Joshua hian Thuthlung Thar lehkhabu tin a chanchin an sawi Jehoshua, Isua a lo entir a, a ti. Jehoshua tih chuan Isua sawina ni awm e. Jehoshua'n a tih tur te zinga pakhat chu Pathien thu awi tura mihring te hruai kir leh a ni. Jehoshua kha Isua a ni a, Isua'n a tih tur chu Pathien thu zawm tura mihring te hruai kir kha a ni. Kan lo zawm tawh lo va, kan lo uire san tawh a Pathien kha. Lal Isua'n chumi kan zawm leh theih tur chuan kawng min ruahman sak a nih chu. Chu hna chu a hlen chhuah theih nan sual thiltihtheihna te nen an inbeih a ngai a. A thil tum lian ber pawh kan aiawha thuthlung a phut te hlen chhuah a ni. Kan aiawha a thil tum ber chu thuthlung a phut te hlen chhuah a ni a. Pathien thutiam te chu engzat pawh ni se, amah chuan a ni tih a awm si a. Chutichuan amah avang pawhin Amen tih chu a awm hle a ni. Keimahni vanga Pathien ropui turin a ti a, Korinth thawn hnihah khan kan hmu a ni. Helai hianin kan zirlaia pawimawh deuh mai pakhat chu tlang pahnih a lo lang a. Eng tlang kan tih kha, Gerizim tlang leh Ebal tlang a ni. Gerizim chu malsawmna tlang ti te pawn sawi ta ila. Ebal a nih chuan anchhia a ni. Nang leh kei khawi tlang zawkah kan kal aw, kan kal ang aw, i ngaihtuah teh ang. Pathien thupek kan zawm duh lo, kan sawi bo va, kan helsan a nih chuan Gerizim-ah kal lovin Ebal tlangah zawk khan kan kal dawn a ni mai thei ni. Ebal tlang chuan hremhmun min hruai thleng dawn. Anchhia lawhna tlang a ni awm e. Chuvang chuan pawimawh te ber chu hawh u, Gerizim tlanga awm tlak turin, malsawmna tlanga lawn thei turin, Pathien malsawmna dawng thei turin a thu i zawm ang u. Johana khan tinge tih kha, a lehkhathawnah khan, a thupek te pawm si lova amah ka hria titu chu mi dawthei ni, a ti. Pathien dan kan sawi bo duh chhan ber chu chawlhni hi a ni a. A ni sari ni erawh chu Lalpa i Pathien tan chawlhni ni tih hi kan zawm duh lo vangin a dan zawng zawng sawi bo kan tum a, a rem leh si lo va. Uire a ni chuanin, kohran upa nupui han uire teh se. Pastor nupui han uire teh se. Dan a bo tawh lawm, a pawi lo reng reng, kan ti thei ang em le? Teu lo mai. Sanglura hlain, teu lo mai, a teu lo mai ti hla ang chauh kha a ni. Pathian dan bawhchhe chung hian vanram kai hi kan beisei tur a ni lo. A thupek te pawm si lova amah ka hria titu chu lam lu hai khurin inthing vel nasa mah ila, zan khua khua pawn ṭawngṭai mah ila, reithei chawmna ka chhung zawng zawng pawh pe vek ila, chaw ngheiin Pathian buan ṭhin mah ila, a thupek ka zawm duh si lova ka sawi bo lui ni si chuan, Ebal tlanga a ti lo mi kha, tah khan kan kal daih ang. Anchhia awmna tlangah khan. Chumi ni lo Gerizim tlanga awm tur chuan thupek kan zawm a ngai. Kan Pathian ni, ani hi kan nghak reng a. A mi chhandamna kan hlimin kan lawm ang kan la tih theihna tur chu Gerizim tlang aṭangin a nih chu. Ti zawng khan in sawi ang aw. Chuvang chuan, ha u, Pathian dan hi i sawi bo tawh lo vang u. I lo sawi bo ṭhin ni pawn ti tawh suh. A bo lo. Lal Isua pawh khan a bo dawn lo a tih kha. Chuvangin a thupek pawm duh si lo amah ka hria titu hi chu mi dawthei an ni ringawt mai. Ka naupan laiin, khawtlang pa pakhat dawthei deuh mai hi a awm a. A daw zung zung mai ṭhin a ni. A daw chu kha mah leh mah pawn awi leh mai anga tih tur khawp hian a daw liam zung zung mai ṭhin a ni. Khatiang te kha a ni lo. Thuhriltuten Pathian dan a bo tawh e, cross-ah khengbet tawh a, kan tan phurrit mai ni e, zawh lo nghawngkawl ni e an tih chuan mi dawthei an ni. Thutak anmahni a awm lo a ni, a ti a nih chu. Chuvangin kan zirlai thupui chuan inzawm thar lehna maicham a ti a. Pathian kan zawm thar lehna tur pawimawh ber chu maicham a ni. Chhungkaw maicham te, kohrana kan maicham tin te khang kha Pathian tan i din thar leh mahni mimalah pawh maicham i din thar leh ang u. Lalpan kan zirlai kan zah tan mal min sawmsak rawh se. Amen.